Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga law, dai ni na, ga san ga htai kaw e shawng nnan htai ya na gaw, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwizet hpung lawk mali hta shanu nga ai, Jan Benedict Lizing Htu Ting san ai ga san rai nga ai. Shi san ai ga san hta e, n-gun shaja chyeju kumla Sakramentu hpe lai wa sai shaning 10 ning jan hta nba pa e galaw ai Paska poi hta shawa hte rau hkam la sai da. Rai tim, chyoi pra ai mying hpe mung malap kau ai, lekmat mung n lu mat sai da, dai majaw, bai hkam ra na kun, nga nna san tawn da ai. Benedict Lizing Htu Ting e, n-gun shaja chyeju kumla hpe hkam la ai a yaw shada lam madung gaw, Yesu Hkristu a sakse majing tai wa nna, nawku hpung hta kup tsup ai hku nna, shang lawm, ap nawng, bungli galaw lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi a chyeju kumhpa ni hpe hkam la na matu rai nga ai. Dai gaw, anhte wenyi hta kunghpan wa nna myit su wa ai lam rai nga ai. Anhte hkam la tawn sai kashin kamun ga shaka ni hpe kalang bai tawn da nna, dai ga shaka ni hpe hkan shadik sak hkrung let, Madu Yesu a kabu gara shiga, shi a mungga hpe shachyam shabra ya na matu rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte hkam la sai Chyoi pra ai Wenyi a kumhpa, shi a masat dazik re ai majaw, lamat mung shamat kau ai, chyoi pra ai mying mung malap kau ai, nga timung, dai gaw mara mung n re ai, dai gaw ahkyak ai man n re ai. Ahkyak dik gaw, ya jang nang Chyoi pra ai Wenyi a woi len ai hte asak hkrung nga ai kun ngu ai, dai she madung re ngu hpe shadum mayu ai. Dai majaw, tinang a chyoi pra ai mying hpe malap kau ai, lekmat shamat kau ai rai yang mung, dai gaw byin chye ai, law law byin ai, wa jau law law hkrum ga ai, lamat jaw ga sai shanhte hpe, dai lekmat ni hpe, chyoi pra ai mying ni hpe bai chye mayu, bai lu la mayu jang gaw, tinang hte seng ai ginwang up jau, dai n rai jang mung, nba pa kaw re nga jang mung, Manmaw Sara Daw ginwang de, sasana de, tinang hte hkau ai jau ni hpang de, dai n rai jang mung, Sara Daw rung de, shana nhtawm, dai ni hpe bai hpyi la mai ai. Shi gaw, Kashin Kamun Laika buk ngu ai nga ai, dai gaw, anhte kashin kamun hkam ai, n-gun shaja ai ngu ai shaloi, htinggaw hku nna yawng matsing da ya chyalu re. Dai nga na re, dai hpe san la ga. Lama n lu ai nga jang, Manmaw de na i, nba pa, dai Manmaw de na n lu mai ai. Ya ga shadawn, ya gaw Manmaw mung yen taw nga ra ai, nga jang gaw, wa sara daw ni shanhte nga ai shara de, hkan sagawn yu ga, nang hku hkau ai jau ni nga na re, dai jau ni hku nna, dai n rai jang mung, makyin jinghku ni hku nna, hkan la ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai yaw. Lama n lu sai nga jang mung, n chye sai nga jang mung, dai sara daw rung de, ya, Myitkyina kaw gaw n nga na rai nga, nang nba pa kaw she re nga jang gaw, Manmaw sara daw rung de bai hpyi la mai ai. Ndai gaw ahkyak ai, oi, na kashu kasha ni, bang de na kashu kasha ni, jau tai na, mama tai na, dai n rai jang mung, shara de hkawm sa na nga jang, ndai kashin kamun n-gun shaja lakmat ndai ni gaw grai ahkyak ai. Mai wa jau, jau dai jawng kaw naw re shaloi, jau tai na nga jang, kashin kamun lakmat hpyi ai, bai n-gun shaja lakmat hpyi ai, dai hpe htaw mawk ga de bai hpyi la ra ai. Dai re ai majaw, lu da, lu hkra di ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai ya.